Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Bollywood alam arjan kasilam jiaphan Kangana Ranaut Karbi Anglong arlo dolamara along adim nangkilang. Ciklojon thompli aprang drone pen mohor nepsi pini puthot adimaklong nangkipang thekaphan kivangthu. Pini ada porphai nerkebra achitim apor malom dolamara police station arlo Kangana Ranaut pen Bollywood abitung atum sarbura ingti bogaram tok bila pen kaprek adim along damsi location mate film ka shooting vekji adim along kelang dam. Angkrak pen birta kelong dun atengki edon doni Karbi ahem alongta lam arjan amohor semar ponji lapen kaifulang so siloni alomta mohor kene ponji alamdu pinpur dam sinang kedam tang aningkan sita arkoi achiklo dolamara lapen rongmongwe alom anek pu alam arjan nang selamlo lapen penang an Karbi film artist an parta rongasor atomta lam arjan along mohor klangdunlo Kangana Ranaut aphan mohor kinep dunji aphan penang an media house atum pen bor idunlo sita personal security atum keton kelang kangching pik ajok mohor enpon pamilong ledetlo sita nonang litum aphan nangkipaklang amohor laki Facebook a source pensi ke enpon birta kelong atengki bangso film ka shooting je aphan phaikuni angbong alompen pangchengji pusi chinidun pini Bollywood atimatum aphan thang akisung ke phophidat ji aphan dolamara police station osi Kulendranath lapen Bukaghat police station osi bitupon sotia atumsi keton kelang asai claim dunlo Kaziranga pen risaningti Karbi Anglong news. Phaikuni ni phaihiniar ni ada por phaikhre sira achitim apor 4000 PWDI bialong Land Owners Right Protection Committee atum pen pherangke amai kanipon bangso pherangke amai along Land Owners Right Protection Committee mepu Lal Singh ingti kongchun bang Ranjit Hansi laben member atum chetong dun bangso amai along National Highway Authority atum pen hanjang langso pen japra langso adak towar krong plike bang along longli ahem phuvek atum longli anam kachilong le lapen along le kawe atum si compensation atang kata kelong laso along mondol eski atum amen klangdun uta dokok titilo lasinon puthot towar krong plikalite towar krong trok kibang je angring abang thepik lasi hako pen kedo along lewek abang phubang phi atum sitami patta non towar pi NH 39 akung along le Karbi Anglong Autonomous Council pen choklim alu kipaklang avipin pen jongsi komat ne jongsi chipa thek wong pen 4 lane survey aputha ke padu thek dum long lok pulotang ti Land Owners Right Protection Committee atum pen khamke dun thipji pusi pherang ke amaya long pen sodak pen pachinipon non alang li atum pen kaning je pon alam thile arjupon extinang bugajan pen sarkuru be Karbi Anglong news Suryajan PWD bidong nilitum hanke me kipamak to alam thige lo pendong nilitum lage pu bugajan LIC ke parlo nilitum asong kapre asong lo lapen ke dak chirok to nilitum Uwi mitum si chingun si nilitum chukidam tang September ciklo tarik po nilitum la committee ciseng la sia committee men bangke Land Owner Right Protection Committee nilitum so committee men bang ciseng kono si so ciseng kono to kolam thibang la phendo mane kidam tang bu Dimapur pen aku dobuka la sodak la towar krong pli kepon ala solong ke thek dunlong penang ana ke chokche akeli le dam du hala so ke thek dunlong pen sinili tum la bangso committee bang seng kono la si pini nili tum la bangso pherang ke mai ke pha satami nili tum appoint ke thom du number 1 is appoint bang ke la hello nili tum la so a committee ahin pen non ke bangji la 39 highway busini tum pulo Asian highway lapuna chatami towar krong pli bangi busini tum nilitum long lo birta dolo la sehula solong bangke nilitum kipu dunji bangke ke damtang hala pu doboka la pen Dimapur awe kipon hala so krong pli along son alam ki bang abedani busini tum jongpon la pen aku adun thu appointment la son hello Karbi Anglong Autonomous Council pen proper notification of a pin pen jongsi komatne chepathek wong pen si 4 lane highway mate survey aputha kepadu thek damlok pulote lilitum labangso phansa lilitum chesong thibi busini tum naitum than pachi bono lapen ke aku indeng thom bange la hilo hindu la doboka lapen Dimapur
ada kipon NH 36 non tang 29 gulo hala so alam ki along ki phodun SK Mondol lapen ke dat autonomous council la tum setami alang itum afan ki chok che thekam no kase hula hai setami prabjin pen ipaking mate hala jintu ahopet along le hampu hala tum setami anam amu chelong ni usini tum lada land owner rights protection committee ni kan setami ni tum Amlong arhat thor pakpen NEC lapen rong atowar kasilam Nijang Karbi Anglong hamren rong sopi pen kahilo kilometer capsu se soteng constituency e parlo NEC atowar Amlong along rong arat thor pakpen NEC lapen rong atowar likpuk lugwar atowar kaheno along kasilam pon Karbi Anglong Autonomous Council pen along kaprek adim along ason towar pen chenglok prekjam asai keklem pon ason thak si nilitum Amlong arat aphanta kaching thor amu nang pitha pusi choning ripon Parivartan Sarkar ahut pura penang anadim tim Karbi Anglong pen sai amu keklem pon ason thak si nilitum Amlong arat aphantami mesen atowar nang pache helat long thapusi Amlong arat atum pen choning ripedupon KDP pen bukajan towar angbong ahir ing tangrak pen gari kachitong Phaikuni phai CR ni arnikang sampor phaike thomra achi tim apor borjan constituency ke parlo hanse arong lapen lekthe arong adak towar adu ke along I humdi phupen ke dambom Wagoner R registration number AS09B 3363 agari ke ke paprak pik pen ajok ihum 4000 pen ke wangbom Innova car registration number AS09H 2508 agari aphan patong railu Innova gari along kache thap atum ke thang thelang alang litum hemi si pen mondir pen si ke wang pusi nang pachini dun bonta dipu pen ke dambom Wagoner R agari abang ki inut ahir ing tangrak pen arenga husolo tong sekot pen bukajan hospital along an auto pen si sekelang aphan ponlo kado kawe asai setami dilai raikom sai khia tum si chepari deng ponlo